Цхьадолу маликаш Дала шаьш кхоьллинчу дуьйна сужудехь ду: «ЦӀена ву-кх хьо тхан лекха Дела, цӀена ву-кх хьо тхан лекха Дела, цӀена ву-кх хьо тхан лекха Дела». Ткъа къематде тӀекхаьчча, шайн коьртош айдина, хӀун эр ду цу маликаша: «ЦӀена ву-кх хьо тхан Дела, хьо хьакъ волчу кеппара хьуна Ӏибадат ца ди-кх оха, хьуна дан ма-дезза Ӏибадат ца ди-кх оха. Шаьш рукуӀехь, сужудехь кхоьллина доллушехь, амма ваьш дийнахь пхи ламаз дича, Далла цхьа дика болх бина хета вайна. Цу ламазе тӀехь дуьсу вай, и дӀадоьхкуш хенахь вай ламаз оьцуш ду. ТӀаьххьара ракаӀате кхочий сиха корта беттий дӀадерзадо вай и ламаз». ХӀай хьераваьлларг! ВаллахӀи, къинтӀера довла суна. Хьо сиха ламаз тӀаьхьара даьккхина дан гӀерта и гӀуллакх, ахь сихвелла и ламаз шена хьалха динчун карахь ма ду. АллахӀ массо а хӀуманел воккха ву. Дицде хьайн дахар, сингаттамаш, болх, зуда, халонаш, декхарш, дицде шадерг. Ахь ма аьлла: «АллахӀ воккха ву массо а хӀуманел». Амма «АллахӀу акбар» аьлла хьан коьрта чохь декхарш далахь, тӀаккха и декхарш хьайн Делел даккхийде ахь. Я «АллахӀу акбар» аьлла хьан коьрта чохь зуда ялор далахь, кхочушде и «АллахӀу акбар, АллахӀ массо а хӀуманел воккха ву» бохург.